Que lo necesitáis. Si no tenéis, no pasa nada. Bueno, disculpad por el retraso. Estábamos esperando más gente que se apuntó, pero bueno, nos hablan también de los socios del proyecto que están ahí en camino, pero vamos. Espero que mi compañera se acerque. Bueno, pues aquí estamos. Nada, buenos días, bienvenidos. Gracias por venir a esta reunión. Enseguida os vamos a contar en qué consiste, pero antes de nada nos vamos a presentar. Yo soy Vicky y trabajo en la cooperativa de la Cuenca, Escocia de Años. Y desde hace 5 años nos dedicamos a tramitar y gestionar proyectos europeos. Hacemos proyectos para clientes, pero también hacemos proyectos para nosotros, para temas que nos sentimos cercanos. Entonces, quería comentaros que nosotros antes de esta cooperativa trabajábamos en el ámbito social, trabajábamos en el área de empleo de asociaciones de personas con discapacidad y comenzamos a hacer con nuestros usuarios proyectos de emprendimiento relacionados con la economía circular. Entonces, durante esa experiencia nos dimos cuenta que nos hacía falta herramientas, instrumentos que nos facilitaran el acompañamiento del emprendimiento con los colectivos vulnerables. Y después descubrimos que los programas europeos podían ser una gran oportunidad para desarrollar estas herramientas. Y un poco al final, pues el camino final que nos ha llevado a todo eso, pues es Teronama Plus, ¿no? Que es esa experiencia de que con otras entidades de otros países podemos generar esas herramientas para solucionar una necesidad que habíamos detectado. Entonces, hoy os explico lo que vamos a hacer aquí. Hoy celebramos el evento final del proyecto Teronama Plus, que es un proyecto de Erasmus Plus, que luego os va a explicar Ana. Y este evento tiene un doble objetivo. Por un lado es presentar su proyecto, mostrar los resultados, los entregables, esas herramientas que os decíamos, ¿no? que se han creado, porque son de acceso público. Todo el mundo puede descargarlos, todo el mundo puede utilizarlos, adaptarlos a sus necesidades, es decir, no tienes por qué quedar un poco original. Si tú trabajas con un colectivo diferente, ves que puedes hacer estos materiales, está perfecto, ¿no? Porque esa es un poco la filosofía de los Erasmus, que sean abiertos para todos. Y vamos también a testear con vosotros una de las herramientas que se ha creado en el proyecto, que es una metodología de empoderamiento. Entonces, bueno, aquí como a salir un poco más reforzadas. Y os voy a explicar por qué la ley. A lo mejor os llamo por atención los nombres que utilizamos, la ley, la MAC, todos estos nombres así como tan poéticos. El concepto de la ley empezamos a utilizarlo en otros eventos anteriores y es un poco porque a nosotros nos lleva pues, ese espacio de seguridad que había antes en las casas donde uno podía compartir, experimentar, ¿no? Pues ese espacio de seguridad. Y bueno, ya por último, os comento la agenda. Ahora Ana va a presentar el proyecto y os vamos a enseñar dónde están catalogados los resultados. Después voy a invitar a una de nuestras socias del proyecto, porque este proyecto se hace en colaboración con Italia, con Portugal y con otra asociación de Madrid. Entonces voy a invitar a la asociación de Italia, para que nos comenten un proyecto de Erasmus que ellos están liderando en este momento. Y después, otro de nuestros socios, la Red Amaltea, pues nos van a dinamizar y van a implementar esa parte de esa metodología de empoderamiento que han enseñado. Y sobre las 11:30 haremos un cambio. Vale. Pues ya doy fe a Ana. Pues yo quiero presentaros Teronama Plus, un programa que ya acuñamos como propio en la playa. Esto viene derivado de mi abuela, que falleció hace un mes por 100 años. Y es una persona maravillosa, es una persona maravillosa, que súper positiva, en un momento súper sensible, súper fuerte.
Y siempre que le decías algo que era saber o algo que te preocupaba o algo que fuera para ti imposible, me decían, telo na man, niña. Bueno, mi nombre es Isabel, telo na man, niña. Y cuando empezamos a hacer proyectos, sobre todo con colectivos vulnerables, sobre todo los nuestros propios, siempre nos sentimos como en esa posición, ¿no? De es imposible, es complicado, no llegamos. Y yo me venía a la cabeza la película sin abuela, que es telo na man. Este es nuestro proyecto, que tiene un apellido, en este caso, que es Liderazgo Participativo Ambiental para una economía inclusiva y sostenible. ¿Por qué telo na man? Bueno, este telo na man en concreto viene derivado de la época de crisis del COVID. En plena COVID diseñamos este proyecto que fusiona un poco los otros telo na man que hemos ya llevado a cabo. Por un lado realizamos un telo na man, el océano está en tus manos, en donde trabajábamos, lo que queríamos es que las personas con discapacidad o con cierta vulnerabilidad pudieran impulsar proyectos de economía azul, porque creemos que la economía azul es una economía con mucha potencialidad, muy poco conocida, y que las personas con discapacidad o los colectivos vulnerables podrían encontrar ahí su modo de vida y su modo de encontrar una oportunidad para trabajar. La economía azul, pues si no la conocéis, es aquella economía que está basada en el aprovechamiento de recursos de los océanos, pero de manera sostenible. Es decir, no despojándolo, cuidándolo, amándolo, respetándolo e incluso regenerándolo, restaurándolo. Todo eso nosotros creíamos que las personas con discapacidad vulnerables las podían hacer. Y por otro lado, ya en pleno COVID, llevamos a cabo un proyecto que se llama Telo na man, donde queríamos trabajar con personas jóvenes que hicieran proyectos de emprendimiento y que adquirieran capacidades de liderazgo participativo. Las capacidades de liderazgo participativo son muy importantes y no solo en ese momento nos dimos cuenta, sino que nos reafirmamos de que son importantes. No sé si conocéis lo que es el liderazgo participativo, pero es algo muy sencillo. Es aprovechar la sabiduría colectiva, ahora imaginaros que estamos todos aquí, aprovechar esta sabiduría colectiva, aprovechar el sistema de autoorganización de los grupos que se genera de manera autoorganizada, es decir, no es necesario que nadie te diga tú vas a hacer tal, tú vas a hacer otra cosa, en función de las capacidades de liderazgo que tenemos cada uno, porque todos somos líderes, todos tenemos alguna capacidad de liderazgo en algún momento. Entonces, en ese proyecto trabajamos esas capacidades de liderazgo con personas jóvenes para crear proyectos sostenibles. Esto era más general, no era solo una economía. Fusionamos ambos proyectos y dijimos, venga, liderazgo participativo para crear proyectos de economía sostenibles. ¿Qué necesitábamos? Recursos, formación para que cualquier tipo de persona, no solo personas jóvenes, que en ese caso, sino personas vulnerables, mujeres, cualquier tipo de persona que quisiera entender, capacitándose a través del liderazgo participativo, lo pudiera hacer, se pudiera capacitar y lo pudiera hacer de manera más sencilla. Entonces, pues nos planteábamos este proyecto. El objetivo general de Telo na man es promover la cultura de innovación colaborativa, una palabra que es simplemente aprovechar la sabiduría de todos en el sector de la economía azul para aumentar las competencias clave de las entidades blandas, en este caso, las adultas, a través del liderazgo participativo. Los objetivos, que es crear nuevos escenarios formativos para fomentar esa capacidad de liderazgo participativo, impulsar el liderazgo femenino. Nosotras en Irlanda somos mujeres y a veces sentimos esa sensación de no ser suficiente líderes, no tener la capacidad de las riendas que creemos que se deberían crear nuevas metodologías y nuevas formas de fomentar ese empoderamiento. Sensibilizar sobre la economía azul, hemos recopilado casos con las prácticas para que la gente conozca casos de economía azul sostenibles y que además fomentan ese liderazgo participativo, sistema de gobernanza. También favorecer oportunidades de aprendizaje para los más vulnerables y promover la cultura de la innovación a través de las redes que creamos en la para poder
se pueda generar como una red donde la gente comparta sus ideas. Pero como es un proyecto de liderazgo participativo, en esta ocasión no estamos solas y tenemos un pedazo de equipo que vienen desde Portugal, desde Italia y desde Madrid. Entonces voy a llamarlos a que vengan aquí, se presenten ellos mismos. Bea, Altea, ¿quién? Sofía. Sofía y... ¿Quién empieza? Sofía, ¿empiezas tú? Venga. La más joven. Sí. Vou falar em português, devagar. Nós somos uma escola de surf. Para além das aulas de surf, estamos envolvidos em vários projetos nacionais, também da União Europeia. E como projeto multiplicador, também desenvolvemos em Viana do Castelo o nosso projeto multiplicador, com pessoas imigrantes, principalmente para mulheres, com cerca de 14 nacionalidades diferentes e um grupo de 30 pessoas. Exacto. Sí, me gusta mucho. Pues nada, yo soy Beatriz Gallego de Relamantea, Madrid. Somos una red de profesionales que trabajamos las áreas de la facilitación, del coaching, del liderazgo, de la resolución de conflictos, del trabajo grupal y organizacional. Trabajamos con empresas y organizaciones públicas y en este proyecto lo que estamos realizando sobre todo es la parte teórico-práctica de liderazgo participativo medioambiental y la metodología de empoderamiento femenino. En este caso también he colaborado con mi compañera Inés, que está detrás de las cámaras, Inés Mazarrasa, creo que luego estará llevando también el evento que vamos a, la dinámica que vamos a realizar en este evento, y en general creo que está siendo una experiencia maravillosa. Creo que hemos juntado unos partners muy potentes y que yo estoy muy agradecida. Lo primero que quiero es daros la agradecimiento a todas que estéis aquí hoy y que vamos a hacer que esto es posible, ¿no? Para llevar este cambio al mundo, al trabajo que hacemos, ¿no? A los diferentes niveles, que haya un win-win-win para todas, ¿no? Para mi desarrollo, para las relaciones y las redes que estamos haciendo y para el mundo. Esto es algo muy importante. Muchas gracias. Muchas gracias. Bueno, yo soy Lidia, soy italiana y soy la presidenta de la IMAP, que es una empresa social y una sociedad cooperativa. Nacimos en 2020, pero bueno, somos un grupo de profesionales de gestión de proyectos europeos y para escribir presentación de proyectos europeos. Y bueno, hemos encontrado a Atlantia en este proyecto y a la Red Atlantia y al Club de Viana, y la verdad que ha sido una experiencia increíble, no solo profesional, sino también humana, y que además es la parte más importante de estos proyectos, porque lleva personas que vienen de... Perdón, pero tengo un gripe increíble, un resfriado tremendo, y tener a personas trabajando, personas de países diferentes, trabajando juntos, con costumbres diferentes también, no es una tarea tan fácil. Y la verdad que, como digo siempre en todas las presentaciones, esta en mi opinión es la verdadera ciudadanía europea, acostumbrarnos a estar juntos, acostumbrarnos a tener formas conjuntas de trabajo y aprender el uno del otro. Así de verdad, en mi opinión, se puede hacer. Os agradezco y espero veros pronto en el proyecto. Voy a seguir. No. Pues durante 18 meses, que no fueron 18 meses, pero bueno, 18 meses hemos trabajado muchísimo, somos muy eficientes. Y hemos tenido todos estos resultados. Hemos hecho un nivel informativo y se puede liderar con una metodología divina, una actividad de formación clave, conseguir esos dos entidades que hemos hecho, un foro para que la gente que colabore y participe Estamos ahora con los 3 proyectos piloto que se llaman Vale, este es un proyecto piloto donde vamos a testear los materiales de proyecto
Y otros logros, pues, un poco de la difusión de la economía, en las redes sociales, de la diversidad, Vale, yo os voy a presentar un poco dónde podéis acceder. Vale. Todo está disponible para enseñaros dónde podéis encontrar. ¿Vale? El proyecto Telenaman Plus tiene una página web que se llama telenaman.eu y ahí podéis ver todo lo que hemos hecho en el proyecto. Vale, tenemos por un lado información sobre el proyecto y el vincular, que es el proyecto. Aquí, si pinchamos aquí, podemos en el menú cambiar el idioma, ¿vale? Está inglés, italiano, español. Y aquí podemos ir viendo un poco el contexto del proyecto, cuáles son los objetivos. Aquí también tenemos acceso a la utilidad y tendríamos acceso a los materiales que hemos elaborado, podéis descargarlos sin ningún problema. Cargado. Y aquí podéis ver, por ejemplo, la metodología para el entendimiento público. Vale, primero, histórica, estos tienen dinámicas. Hay una serie de teoría inicial, ¿vale? Y después viene una serie de ejercicios que, como decía Vicky, podéis adaptarlos a cualquier tipo de colectivo, utilizarlos en cualquier tipo de formación dinámica que queréis utilizar, y es para el empoderamiento de ese grupo, de ese colectivo, no tiene que ser ni siquiera todo vulnerable. Vale, esto por un lado, y los tenéis también en todos los idiomas. Y por otro lado está el itinerario de liderazgo. Vale, tenéis no quiero simplemente para que veáis un poco cuánto. Después hay unas sesiones informativas, tenemos las horas, donde podéis ver las dinámicas que se han preparado para y después si vamos aquí podéis entrar, esto es recién nacido, ¿vale? Es un celular, es recién nacido. Entonces os animo a todos a que entréis, os registréis, hagáis sinergias con todo lo que están viendo unos posts por aquí. Luego, está publicado. Se están buscando casos de prácticas de economía. Estándar, pues. Mira, ya podéis pasar aquí no lo vemos. Aquí lo ven, aquí cada texto tiene una. Podéis crear y bueno, pues la idea es hacer gestión, podemos proyectos, sinergias, si queréis elaborar un único proyecto, queréis alguna vale. Pues en principio esa es nuestra oficina. Bueno, también tenéis las newsletters. También hemos creado unas newsletters. Vale, podéis descargarla. Debería poderse descargar. Bueno, están apuntamos nota para
Pero bueno, la idea es que podéis estar informados del proyecto. El proyecto, ya os digo, el foro está financiero, pero vamos a seguir dando los. Y nada más por mi parte, gracias por vuestra atención. Vale, no sé si alguien se ha quedado con alguna duda, ¿hay alguna pregunta? Vale, pues entonces, de la NAP ya se presentó antes, que depende de que vamos de la red italiana. Ellos, aparte de ser socios de Teronamán, también lideran Erasmus. Es una práctica habitual que los proyectos se presenten dentro de los proyectos para que entonces nos va a hacer una pequeña presentación de su proyecto que también está bien con las mujeres. Sí. No, bueno, el centro de este proyecto que es WeWon, que está liderado por la IMAP, y los socios son INDA Iniciativas, que es de Galicia y que es una empresa de consultoría de proyectos europeos, y GY Academy, que es una academia de formación de Malta. Este proyecto nació desde una necesidad concreta que tenemos como profesionales, porque es una profesión a alto impacto, la de escribir y gestionar proyectos europeos, alto impacto social y para una comunidad, pero a lo largo de los años ha desaparecido esta profesión en el reconocimiento, ya no está reconocida. Cuando yo empecé a escribir proyectos, hasta en los budgets, en los presupuestos, tenías como reconocimiento los gastos de escribir el proyecto. Una pequeña organización nos podía contratar y luego iba a recibir de vuelta el dinero que había invertido para escribir el proyecto. Esto en unos años desapareció. Y después, y ahora lo que está pasando es que también los gastos de gestión lo están poniendo como cofinanciación a cargo de la organización que presenta el proyecto. Esto es un problema no solo para nosotros profesionales, que desaparecemos como profesionales, sino es un problema también para las pequeñas organizaciones o para las autoridades públicas, que no tienen esas competencias internas. Entonces, de ahí empezamos a razonar con Roxana, ¿cómo podemos hacer? Bueno, vamos a escribir un proyecto europeo para que nos reconozcan los europeos. Y así de ahí nació WeWon. El objetivo principal de WeWon es crear una red de profesionales, empezar un diálogo con las autoridades, con quien decide la reglamentación europea, y empezar también a pensar a nuevos modelos de consultoría, porque también lo que llevamos es un prejuicio sobre las consultorías, que está basado sobre la realidad, pero sobre la realidad de consultorías viejas, las que empezaron en los años 90, y que tenían una actitud bastante parasitaria con sus clientes, o de superioridad en la relación con sus clientes. Nosotras, será porque somos un poquito más jóvenes o porque también hemos empezado en aquellas consultorías y nos hemos enterado de las dificultades. Cuando hemos creado nuestras empresas, nos hemos basado sobre un concepto diferente de consultoría, de cercanía, de aprendimiento conjunto con nuestros clientes y de crecimiento de las empresas juntas. Nosotros compartimos un montón de informaciones. En las consultorías viejas no se comparten ideas, se tiene miedo que nos roben las ideas. Nosotros trabajamos compartiendo todo. Y entonces
hemos empezado con este proyecto y ahora, bueno, el final de este proyecto va a ser una presentación al Parlamento Europeo para que de verdad alguien se tome cargo de nuestra existencia, porque Europa creó este mercado, porque claro, los proyectos son siempre más competitivos, técnicamente hay que ser bueno para escribirlos, para gestionarlos, pero no nos reconoce como profesión. Esto es muy importante que nos reconoce. ¿Por qué las mujeres? Porque nos enfocamos en las mujeres. Primero, porque somos todas mujeres en estas empresas. Y segundo, porque muchas veces quien escribe los proyectos son las mujeres. Y las mujeres, además de tener una serie de barreras por nuestra cultura de proveniencia, además van a entrar en una profesión altamente calificada, no reconocida. Entonces, juntamos todos estos problemas y entonces decimos, bueno, vamos a enfocarnos en las mujeres. Y obviamente cuando se juntan unas mujeres, lo que se dice es que se crea la magia. Y nosotros lo que estamos intentando es crear nuestra magia. Muchas gracias. Bueno, pues ahora para continuar, van a venir aquí Gallego de esta la Recamantea, que fueron las que ganó y ellas nos van a guiar un poco para que todos conozcamos esas prácticas, para que, por un lado, las podamos interiorizar y que nos sirvan a nosotras mismas, pero también a nosotros. Voy entrando yo primero para poder estar con el vídeo aquí retransmitiendo. Muchas gracias. Ahora lo que vamos a hacer es tener un pequeño sabor de las cosas que realizamos cuando trabajamos con personas y con grupos, cuando buscamos conectar con esos poderes internos que tenemos las mujeres y que tenemos los mujeres, los hombres, pero que en este caso me voy a dedicar más en femenino, ya que somos más en esta sala. Y bueno, nosotras desde Redamantea lo que buscamos es esa transformación personal y grupal, y también de las relaciones. Es decir, cuando nos encontramos nosotras, entre nosotras y con dinámicas en las que nos vemos reflejadas y buscamos habilidades que tenemos en nuestro interior, como que la magia se expande, ¿no? Porque hay una parte en la que conectamos, así es como nos conocimos con Atlantia, que nos agradezco mucho que vinieran a nosotras y hace ya unos cuantos años y nos pidieron un curso de liderazgo para ellas, porque teníais un presupuesto para realizar ese curso para vosotras, invitasteis a las compañeras y desde ahí empezó a desplegarse la magia, ¿no? La magia de ir buscando dentro de nosotras y en relación el poder personal que tenemos, los privilegios que traemos y los que podemos desarrollar. Porque a veces tenemos privilegios y a veces incluso tenemos falta de privilegios, ¿no? Es cuando tenemos una cuestión de diversidad funcional, pero esto puede tener una situación que por un lado parece que te quita privilegios, pero por otro lado te da un tipo de privilegios que a lo mejor son menos valorados por la sociedad, pero que tienen mucho poder a la hora de las relaciones, como puede ser pues, el poder psicológico, el poder de la empatía, el poder emocional, ¿de acuerdo? Hay muchos poderes dentro de nosotras, ¿no? Entonces yo estoy contentísima de trabajar con Inés Mazarrasa, que es una compañera mía de formación de hace tiempo, es también socia colaboradora de la Red Amantea, y vamos a realizar conjuntamente, que lo liderará ella más, esta parte. Vamos a realizar una dinámica presencial corporal en la que vamos a buscar que todas participéis, que os abráis, si necesitamos mover el espacio o estar cómodas, lo vamos a hacer y que disfrutemos, porque como dice también esta otra metodología, que si no es divertido, no es sostenible. Entonces aquí venimos a desarrollarnos, a conocernos más y a disfrutarnos. Así que muchas gracias. Vale. Aquí
¿Te ha gustado? ¿Así? ¿Por qué? Ha sido distinto. A mí me ha hecho sonreír. ¿Qué más? ¿Qué más? ¿Cómo la boca? ¿Os acordaréis de mi pregunta? Está fundamental. ¿Qué emoción es esta? ¿La conocéis? ¿Eh? No, eso no es una emoción. Sensualidad no es una emoción. ¿Cuál creéis que es? Bueno, es mezcla, sí. ¿Cómo? Plena. Eso es. Bien, está. Esta es la mística de todas las emociones. Se llama lo mismo. La conocemos todas las personas, pero está un poco tapada. Y es la que nos muestra la magia. Yo lo utilizo, primero porque es mi esencia. Entonces, ha habido muchas mujeres que me han dicho gracias por mostrarte con ella sin tapujos, porque para mí es una emoción muy inocente, igual que otra. Mi erotismo es inocente. No pretende dañar al otro, ni manipular al otro, ni nada por el estilo. Pero es una emoción esencial para modelarse. Yo he trabajado con mujeres en procesos de violencia de género severos, absolutamente sin autoestima, y solamente con esto que acabo de hacer han salido de ahí. En el sentido de el empuje de la emoción que necesitamos para salir, ¿sí? Por eso os la he traído. Porque ya estamos hablando de hace muchos años. Entonces, chicos, que se creen que lo saben todo. Entonces digo, sí, venga, vamos a ver cómo va la cosa. Entonces ahí, sí, empezamos a avanzar. Tenemos muy poco tiempo. Yo trabajo con un método de gestión externa, habla de un método que trabaja el cuerpo entrando en la emoción a voluntad, ¿vale? Y que deberéis estar pequeña herramienta porque estamos donde estamos. Se os entiende, además que lo es el pudor, el clarismo. Y sí, eso sí, lo tengo que comprobar porque enseño este método en muchos sitios y el mercado hispano precisamente no es lo que creemos, ¿sí? Pero para crear un proyecto y atraer, y tal como estamos ahora en la economía azul, necesitamos seducir. Necesitamos seducir y sobre todo, ¿sabéis lo que nos permite esta emoción? Que yo genero a través de la emoción una confianza que no va a estar de otra manera, porque cuando yo siento, tú lo has manifestado fenomenal, cuando yo me siento bien plena en donde estoy, corporalmente hablando,
Entonces es cuando ninguna barrera se me va a poner encima, ¿no? El amor lo puede todo, ¿sí o no? Que el amor tiene dos partes, la ternura y el erotismo. Fijaos, ninguna de las dos emociones se respira igual. La ternura se respira por la nariz y el erotismo. ¿Habéis fijado en mi cuerpo? Pues esta emoción tiene tres cosas para activarla. Una es la respiración, otra es la tensión corporal y otra es el gesto. Entonces, las tres hacen que se active la emoción y que yo cuando estoy exponiendo al público pueda sostener. ¿Por qué? Porque esta me activa el placer. Entonces, el placer de disfrutar de este miedo, ¿sí? Se mezcla con el miedo, en muchos casos, porque se respiran igual, pero yo os voy a enseñar a hacer un ejercicio donde del miedo vamos a pasar al erotismo. ¿Por qué? Porque esto es lo que más necesitamos cuando estamos exponiendo nuestro proyecto. Es lo que más necesitamos empoderarnos, no irnos y quedarnos achicadas como habían expuesto nuestras compañeras de este proyecto de profesionales. Y desde aquí no se trata de, es que no, es que me voy a dar yo conciencia porque el erotismo tiene dos partes. Una que te lleva a, yo voy a mirar a ti porque lo que quiero es que me veáis. ¿Lo veis? Que no pase desapercibido mi proyecto y se quede en el cajón desastre de millones de proyectos. Por eso traigo esta emoción. Dos, me gusta yo. Porque, fijaos, esta emoción hace así. Yo quiero que me veas. Muestro mi cuello. Pero, al mismo tiempo, lo que hago es yo sentir la sensación de que la persona me está observando desde el lugar correcto y lo que estoy siendo es yo soy lo que yo puedo ser. Y esta es la base de la confianza. No es mejor un proyecto que uno. Es una presenta, un comunica, como llega al público, lo que vamos a trabajar ahora, en esta cuestión de imagen. ¿Sí? Entonces, es muy importante que acompañen, que cuando vayáis a presentar un proyecto, estáis cómodas con la vestimenta adecuada, porque eso también va a permitir que se active esta energía, en cuanto que no sea algo que estás con el juicio dentro de ¿qué me pasa? Con otro. Es que desde aquí, es que desde allá, porque eso siempre lo vamos a cuestionar por las mujeres que nos hemos educado y nos han educado para estar ahí. Entonces, desde ahí, ¿qué pasa? Que ponemos el foco en otro punto. Y no en lo que de verdad necesitamos hacer y concretar, que es, tu proyecto consiste en esto, y esto es lo que te va a aportar. La propuesta de valor, necesitamos hacerla de una emoción que empodere a los demás también. El desafío es, os propongo ahora, empoderémonos para empoderar a otros. Un poco lo que os he mostrado yo en un minuto, ¿sí? ¿Vamos a ello? Venga, bueno, pues a dónde llega.